Playa, Dawis. Okay, Dawis. Playa versus Dawis. Sige. Training lang ni, training session lang ni. Oh, sige. Sige, kusog. Sige, ayay ka. Sige. Oh. Sparring lang ni guys. Playa versus Dawis. Agay ka. Napildi naman ni noon nga kusgan man ni kayo na unsa may bura magunay pinadto ni noon. Ana sige. Gira gyud agay ka. Kusgan maris kuya Binbin day. From Dawis oh. Ben. Oh, wala pa from Dawis kusgan man day kayo. Napildi man akong player. Sige. Taprol. Sige. Sige, ay katawa. Oy, kusgan gyud kuya Binbin ba. Sab. Relax ha, sige. Ilak katong kuan sige ana. Oh. Oh sige, kaping. Sige. Hook, sige. Sige kana. Sige. Sige, hapit na. Sige. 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 Hiday na. Para di ka kuan, di ka mapin. Ana, agay ka na pin yun. Sige, galaw-gawa eh. Sige, gamay lang jud kulang. Sige. Ayo gi pagpapin, pugi jud ha. Pugi jud ay papili kayo Binbin. Sige. Go. Gi. Agay ka. Ayag bitaw. Oh, last na ni, last gini. Gi asa pormang kamot. Gi away tikasay, walay tikasay. Ana. Oh, sige. Na, straight ha, ay hiwidaan ha, ayo pabor sa. Oh, sige. Go. Gi. Taprol, gi, hiday, sige, oh, bitawi lang, oh, bitaw, kung dili kaya, sige, para tabla, oh, sige, usab, sige, ayos, sige, nga, bin, ayaw, bin, sige, ana lang, sige, ana, sige, ilak, pod, ilak, sige, go, sige, pugong im, agay ka, anay kusog, daog, kaya Binbin. Congrats, Dawis. May pen. Oh.